Drodzy widzowie, tutaj dokona się najbardziej perfekcyjne rozpuszczenie tabletki w dziejach YouTube'a. Patrzcie tylko na to. To jest... Co ty robisz? To jest ta szklanka i ja teraz wrzucam tu tą tabletkę. Weźmy 90. Wow! Ale musuje! Co tu się dzieje? Co tutaj za magiczne procesy zostają przeprowadzone? To jest wprost niesamowite. Patrzcie, burzy się niczym morze podczas sztormu. Nie, Aga? Nie? O, jak tam ją targa w środku. To jest coś... Jakie tutaj powstają co chwilę jakieś dzikie perforacje. Normalnie... To jest to. To jest prawdziwa, nowa generacja vlogowania. Polecam. Pijcie witaminy.